kwenzeke intoni ngayo? Nguye umuntu bephayizolo lakhe kwakho. Yona phofu ka uphathi wasibuya khona. Bathi usincede baphambili ephayana ke so sonke akananto and usafe. You mean uSusan? Yeah, yena. Yabona mina mfundisi thatha libhozo ngihlabela mfana esuswini ndijije thatha ikiwe ndifake esakhala ndinyuse xa ndinyusile ndizapha kufitshane entliziyweni yakhe ndike ndithathe nentliziyo yakhe qawula iintambo zayo. Ngathi awunatyala yonke le nto uyiphosa kum. Uba ngaba ufuna uNosipho angahambi ngomlwele nawe andithi uxola umlwele ubhutulo umntana Amos utheni nto ngazumlwele uNosipho. Ingxaki lapha ngumama ilapha ngingekela kamnandi antolo uNosipho kodwa yazi yonke le nto isizathu bakwenza into uba nguwe. Ndenze nto thetha ndijonge emehlweni uthetha ndenzeni. Mama nawe kho msulu uyazazi uba zininzi into ozenzileyo zininzi zingapha kokuqonda into ozenzileyo. Zeziphi? Ndenze nto Kutsho kasi ngaba sisolo phambi koThixo xa nofumaniseka ukuba le nto benza kaMosi ndiyenza apha kubo. Thetha ukuthini ngoxa zethu? Yenza moyetsho vethu ngaba ndonile nganobulela wena. Zeziphi akuncedi ube undibaleka khona inyani ifuneka undiphendule ixelile ubani utata omntanakho. Yabona inyani ucifo ifuna apha kum ayishim sori anti nawe neemfihlo zakho so nami esingixeli nix khohle. Ewethu ingaba utata omntanakho ngumntu endimaziyo. Anyway it doesn't matter noba ndiyamazi noba andimazi as long ingazoafektha umtshato kaMosipho. Uzom-afektha ke sana. Izomafektha kanjani? Yabo yeyona nto sithi masiyiyeke loo nto masiyiyeke le nto. By the way khawutsho why mamsohleli njengoko utshatisana noSipho okwakho why ntoni kuba yena etheni kuba yena etheni why ngokuthi nguwe ke ngoku ozotshata kumntu wena why? Yazi ntoni libele libuza ubhanqa bequestion eyi-1 no-Amos ndizakuphendula ngala ndlela namphendula ngayo. uNosipho uspecial futhi udifferent andinayo kenye into endingayichaza nayo iphelele. Okay fine ke special different yabo ke ngoku ngizosikhupha kuyo zosikhupha before singakulayo into eyenzekayo but before ndenze loo nto funa uxela into and sure le nto uzazixela yona inkulu and sure ubuzayithanda
because ufuze wena. So uyafuna ngixelele, okay? Thetha nami. And then ite nambulala nomntu benifuna umbulala. Sabulala umntu nathina na. Kanti benokwenzani phakula ndawo? Bese sota out into kalisi. Sinselahlekile. Ngoku kutheni ingathandazi uthi xa ndivezela uLizi ba uphi? Hayi ba uThixo uzawuthini uThixo? uThixo uzawuxasilela vese emaphupheni Lizi ehleli elile theni. Yho ngasewanipho. Hayi ngawe sifuna. Hayibo. Ingalake kodwa utombolo. Uphi? Ngikambonile. Uyayazi uba iyandistressa le nto utombolo kunyanzeleke buyile kule ndawo yakho imphethe kakubi into kalisi. And no-Amos uyazi uba uyabonakala shamba ngabana akamazi usewalost. Mama awumazi Amos isikelemu Amos. Isikelemu esidala. Uyayiqaphela uye wathi pha kwela polisi abana. La polisi lithe une-2 mirrors. Yabo? So sisi izinto ungapho zithatha kancinci ngenza ikhona into engaphaya ayifihlileyo. Ha-ana andimqondi kodwa mani uba uyamazi. Ingxaki ndiyamazi Amos xa enzile into uyantantazela. Avela athethe kwanto. Uyabona ngoku uvele nje ndithi ukhamisile. Hayi andiqondi mani uba uyamazi. Mama, Amos awumazi. Amos soze umazi. Soze. Ungaciva uba umuntu uright kanti uyayazi uba wenze intoni yena. Ke loo nto izinto ingathi ziyambhedela. Futhi ndifuna zimbhedele ngakumbi. Hayi masimbhedele sina. Umntanam ade abuye kulaa ndawo uyazi? Anduzuyiyeka iphele kanje le nto. Ayizuphela kanje ngixolela ukwenza nantoni na noba kunini okusalayo kuza kwenza into. Soze kaloku ngumntanam. Kutheni nje ngathi yakothusa yonke le nto or iyakuwarisha le nto uyithethayo? Why do you mean like into two cents? Like thina apha le family thina kwaNkwenkwezi siqale bangabulala. KwaNkwenkwezi. Uyatsho mos nawo. U-Amos ayingokwaNkwenkwezi. Uyayazi nawe loo nto. U-Amos kaloku wakamabandla. Iclean nje into yoba u-Amos ufuze kuloo tatakhe. Ngababulali kaloku. Mama ndibhida. How can u-Amos uhlukane notatakhe nawe uhlukane like wamgqula kudala? Then now sezofuza yena. How can you kuba amfuzi because akamazi akamqhelanga? How can? Awukwazi usuku ndiyeke nje. Singabe sixoxa yonke le nto. Because uyatsho wena self into yoba akabanjwanga futhi umbulele wamngcwaba ngoku akanatyala kaloku. If le nto inkulu ngeze kumdala u-Amos kwa the fact axelele wena which is into elight kuyo kekho sengxakini because all the time u-Amos uyeza kum azondixelela xa nengxaki akakaveli ke ngoku uzawuthi ke xa senengxaki enkulu eze kum ndimamele ngelo xesha. Hayi mama ndimamela hayi ngeke. Hayi asoze. Ayilakhe yandityhafisa mfuthisi. Utyhafisa ngantoni na ngoku? Utheni utyhafisa? Andithi uthi umbulele wamngcwaba ngoku and akabanjwanga. Uphantse wabanjwa mama. Yimani uphantse wabanjwa manje kabanjwanga and benzobhonda mani nawe mna sifundixelela ngayo yonke le nto abantu babulala bathini andihoya ngayo ngento uthetha. Ngathi deyabithi into akavumile. Yabo into akavumile mama andiyazi because kudala ndimfowunela uvumile and ke bengayibambi ifowuni. Yabo yena ikhona into ayaziyo lo wam because yayiqaphela ngoku yasasipha kwesasikolo sikalizi sayifuna u-Amos. Yabo xa sofunela Amos wafika wangena pha kodwa namhlanje khange angene.
Kafondoni. Ndiyazi. And lowa wayemdlala uLizwe engamthandi. Hayi ndiyambona engamfuni umbona. Uyabona ke mntana sisifundo esi. Into yokuba ngabana amadoda zizinja futhi amadoda awuhlala ezizinja. Uyabona abamenze yona uLizwe bavele bamlaxaza sogqiba bamthini bamlahla pha. Indoda funa kuyijonge mntanami. Ndithetha nawe bulibhekisa kuwe. Hayi mna mama mna ndazi into mna ndincinci. Uzuthi awazi izinto. Okusala uzawukhula na qha into endiyithele into yoba ngabana nawe funeka indoda uyijonge. Indoda kumlahlekisi mntana mathatha kusesiwogweni ikuthemisa ngezulu nomhlaba. Ayisana mna mama mna ndazi into mna ngecinga futhi naloo nto. Yazi uDombolo bekufanele uba uyabuya. Kwenza into yoba masingayiyeki nje kanje lento kaLisa. Ngoba efanelekanga uba iphelela kanje lento befanele basenza nto. Befanele masibafundise isifundo uAmos. And Amos uzamkhupha umntana ngoba umkhuphe njani? Ndiyambona yini wabumuntu bangazama uzicenga. Uyandigromba. Uzawuzana umntana. Ayizuphela kanje le into. Ayicingi. To be honest, when I'm mfethu, I feel like ngumncatshi wena. I feel like nguJudas uSlim qha. Because uhambile wahamba. Uyosave lanje ngaMosi. Busy mina lesota lanje. Ngithushu ngawe spacing. Yangena. Besave umuntu ongakhathelanga nokukhathalela zonimoshela nje plan mfethu. Yamala mjidi unenzele into mfethu. Bolelela imithi namjidi. Zibiza ichomi yami ke. Busy uhleka nami. Akangixelile ba wenze into nomjidi. Andiyazi mfethu into yakho bayithini ke mfethu. Andiyazi. Ndisazama uyicinga kusekwenzeka ntoni ngawe wena mfethu. Thini usupport amajidi enza into ezingekho grand. Amajidi enza into eziright awasupport. Kunjalo Brian. Kunjani mfethu? Xelela nje nyani. Yinja leya mfethu ibolile la tsotsi leya. Indlela ebole ngayo inatyiwa nazimbethu. Irongo mfethu. Kazama ungicacisela ke mfethu if ibinguwe buzawuthini? If ibinguwe lobulela umethu buzakwenza ntoni? Manje ndiyabuza mfondini buzawuthini? Andayiva Brian lelithethayo yabo. Ndiya-understand ndayiva ipain yakho Brian yabo. Ndicela uxolo Brian because ke ndizifake kwinto ezinganifuniyo yabo because ndiyabona ngokubana every time ndizifaka ndiba sengxakini yabo. So ndicela undixolele man Brian. Ngixolo. Eminisha lelithethayo. Iminisha dayami abantu phinde ndizifaka phinde ndibe involved nakuntoni na Brian. Ngicela uxolo. Angizombulala umjidi. Mamele. Listen. Uya ndizombulala umjidi. So relax ngizombulala. Yebo. Set all right. Sir. I feel like ikhona into ngitshela yona mina. Into le Hey, hayi icacile into yoba andamkelekanga tu apha kwakho. Mamela ke, zayenza lula. Sozophinda unibone kwakho. Ndizophinda ndize. Ngoba wena uyandigcwalisela undixelela ngayo yonke into likhoyo, undixelela ngabantu abazibulalayo, abafuna uzibulala endingabakhathalelanga ngephofu. Hey mama, waqhubeka ubona umzukwana wakho. Akhe ukube nayo khona laa nto yoba nasendibhonde umzukwana wam asendihlala umzukwana wakho waqhubeka ubona umzukwana wakho. Eshe, wena wagqibela nini umbona umtshanakho?
Dala. Nantsok. Yabona qala kudala nawe. Ngoku kutheni zenza clever ngam? Like ndiyarhalela ukuyo, ndiyarhalela umbona ne, but ihlosa hlone ngasohlone kakubi and ke ngoku like uzuzakazana sindiphathe kakuhle. Ntombazana. Nguwe uthanda nozuzeka or Amos othanda nozuzeka? Mna Amos siyafana. Then yeyenu kaloku le. Okay, by the way, before uhambe, Amos bendithanda ngasibambiseke. Ye? Uthini? Asibambise. Usibambisile ke ngoku? Isifike ibandi sibebehambile kakade and naye bese ngumuntu ozozibambisa. Ucimba fanele xa uAmos sebesejele ngakhange ngiqale ukufonela uxela into yoba usejele. Hayi. Gogo. Kutheni umuntu? Ucimba fanele Amos usejele. Ya ngisho usejele, Amos banjiwe. Ndisemva isiphe roomini yakhe. Ndoqoba into zakhe. Banjiwe Amos, ngisho into yakhe. Theni singabize uNandi phana uzoleka baze kule nto kalisi abelini. Unandi phana uzoleka bayeke bakulaa mhlatswana. Bayeke bahlale phaa abantwana mhlatswana wabo. Uba bebefuna uba ipati ifemeli kungongele lapha. Ngoba nje bebehlekana abantu abangayazi bazi yonke into. And kufuneke ndihambe. Ndifuna uhlala ndodwa kwenza ndizozingisisa ukucinga. Kuyafuneka ndiphumele isolution yayo yonke le nto le. And kuyanyanzeleka isolution ndithi tshonela namhlanje ndibe ndinayo. Khawuthi ndihambe. Ndakuya nokubona. Okay. Hello, Tom. Kutheni ningamyeka uLizzy nje akhululeke? Uzoleka noNandipha beka pha phambi kwethu. So ke ukuyena kutheni yena sizamfuna kangaka yena uLizzy? Kaloku uLizzy buyi. Umama yabo. Umama wena umntana wemthimba, ngoyena umntana obemthembile apha. Sethi uzawusikhuphisa intlolo inhlupheko because naye ufuna ukuya eziyunivesithi yanaye. Yabo. So ilonto bona bayahlalisana bona. Ngoku yena uLizzy ngoyena ntana befuna ufunda. Ndiyakuva ke ngoku. Hayi ndiyakuva uba ufuna uthini. Okay, yazi intoni Brian ne? Masivele senze kanje man yabo senze le deal be easy yabo. Mna sosipanela wena yabo. Bengamehlo wakho nibezindlebe zakho. Yonke into ayenzayo umjita utyaphi uhamba nabantu lalaphi ndisayijonga yabo ndiyisakuwe qha yabo ethathe ezifo ndisipanela wena nezisipayi zakho. Ndandibam. Andana ukucinga ntoni nangaloo nto tayabo. Okay, Spencer, Spicer. Incane liwe yakho futhi. Brand yakho. Sipanela mna kade umjita. Ngike ndakatsho siliye mkhazi. Encane lezi naye. So Chloe uthethayo ungalenzela noba yintoni mos endifundenzele yona bayintoni Brian yabo wena vele utsho qha mna ndidakela khaya phezukwayo noba yintoni. Okay. So ekuseba ngathi ndibulela uLamos ngimbulala mos. Hayi yabo ke Brian leyo hayi ndogqibele endinoyenza le anoyenza Brian ngawuyenza phufu mandithi. Kanti uthina apha kumfethu? Awusho uba usipanela mna. Uzawuspana ndikunika ijob mos ngoku intoni kwenzima. Intoni bekhe ndayitsho le yakho kazi wena. UJudas wena. Thina mfethu uzama ukwenza le into yenza ungamuzi. Zama ushaya gqaba kwakho ndibethe umva. Thina uyakho mfondini. Cimaza kuthe manje ndikunika ijob mos ngoku. Cishe lo muntu pen ibithethwa ngaye. Ngoku uyajika ngowena. Uyakhalaza kanti thina Jomela intoni? Yavaya. Benza buye bad. Zabuya bad kazi.